RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Luka a lian 1, a neu 26 pan 38 ciang. Galilee gam a khuapi khat ahi Nazareth khua ah David innkuan panin Joseph min nei pasal khat tawh kiteng dinga zuthawl kipiasa nungak khat kiangah Pasian in vantungmi Gabriel a sawl hi. Tua nungak min in Maria ahi hi. Tua ciangin vantungmi ama kiangah pai-a, "Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi. Topa in nang tawh omkhawm a, numei khempeuh lakah thupha a ngahnu na hi hi," a ci hi. Ahi zongin vantungmi thugente hangin Maria a lungmang mahmah a, hih hopihna in bang a cihnopna hiam cih a ngaihsun hi. Vantungmi in ama kiangah, "Maria aw, lau kei in. Bang hang hiam cihleh nangmah in Pasian maipha na ngah zo hi. Tu-in nau na pai dinga tapa khat na nei ding hi. Tua tapa min Jesu na phuak ding hi. Amah milian hi dinga Sangpenpa Tapa kici ding hi. Topa Pasian in a pu a pa David tokhom amah a pia ding hi. Amah in Jacob innkuan uk tawntung dinga ama kumpi gam bei ngei lo ding hi," a ci hi. Maria in vantungmi kiangah, "Keimah in nungak ka hi hi. Hih thu koici pian theih ding ahi hiam?" a ci hi. Vantungmi in ama kiangah, "Kha Siangtho in nangma tungah hong tung dinga Sangpenpa vangliatna in nang hong tuam ding hi. Tua ahih manin na sung pana hong suak ding naungek pen siangtho dinga Pasian Tapa kici ding hi. Tua ciangin tu-in na tanaupihnu Elizabeth in a teek khit nung nangawnin tapa khat a pai khin hi. Amah tasel hi kici napi-in a gaizawh kha guk pha ta hi. Bang hang hiam cihleh Pasian adingin ahi thei lo bangmah om lo hi," ci-in a dawng hi. Tua ciangin Maria in, "Keimah in Topa silanu ka hi hi. Na gen bangin kei tungah hong piang ta hen," a ci hi. Tua khit ciangin ama kiang panin vantungmi a paikhia hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Topa Pasian sawltak vantung RVA a ngai Khristu sungah kong it thuzui u le naute, tuni Pasian kammal i lungngaih dingin ah Marku a lian 1 a neu 26 pan 38na hi. Tuni in ah vantungmi Gabriel in ah Tonu Maria kiangah kilang in ah thu a zaksakna pawi ni hi. Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah Pa Pasian in ah ei leitung mite ung it mahmah ahih manin amah i a tapa ei a dinga ung pia hi ci-in ah tuni i thei ding hi. A tapa zong itna mah hi. A tapa i cih ciangin ah itna, tua itna in ah ung piak tak ciangin ah tua itna sungah ei zong i kihel nadingin ah, Pa Pasian i itna sungah i kihel nadingin ah a tapa Pasian itna ei a dinga ung piak ni hi. Tua ahih manin ah vantungmi Gabriel in ah Tonu Maria kiangah ung kilang in ah Topa Jesu i nu dinga a gen hi. Tua ahih manin ah hih March kha 25 panin ah December kha 25 dongin ah kha kua a cing Topa Jesu Tonu Maria i gil sungah kha kua cinga mihing ung lakna thu hi. Tua ahih manin ah tuni vantungmi Gabriel in ah Tonu Maria kiangah, Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi. Topa Pasian nang tawh omkhawm hi. Numei khempeuh lak pana a vanglian pen ahi. Na gil sungah Kha Siangtho tawh, Kha Siangtho vangliatna tawh na pai dingin zong thupha a ngah hi ci-in ah Tonu Maria a nohset masa hi. Tua ahih manin ah tuni i ngaih dingin ah tuni 25 ni, March kha 25 ni pen Christmas a dingin ah kha kua, kha kua a cing khit ciangin ah Christmas pawi i bawl hi. Tuni in ah Tonu Maria in ah Topa Jesu i a painopna khempeuh a paipihna zong kici thei hi. Bang hang hiam cih leh Tonu Maria in ah Topa Jesu a pai laitakin ah Tonu Maria a paina khempeuh ah Topa Jesu zong hih a gil sung pana zui kha hi. Tua ahih manin ah Tonu Maria pen Topa Jesu i khe zong kici thei hi. Amah i nuntakna zong kici thei hi. Amah i Tonu Maria i inn zong kici thei hi. Huih, Tonu Maria in ah huih a dip ciangin ah Topa Jesu zong hih a gil sung pana huih ngah hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu pen Tonu Maria sung panin mihing ung suak a, ei mimal khat ciat khempeuh Topa Jesu mah bangin ah itna mite tungah a lak dinga ung deihna zong ahi hi. Topa Jesu i itna hangin ah eite pen Topa Jesu i a suah nading bawngbuk zong kici thei hi. Topa Jesu i a painopna eite i pai hiam? Topa Jesu i a bawlnopnate i bawl hiam? Topa Jesu i a gamtat nopnate en i gamta hiam? Ci-in ah tuni i ngaihsut ding hi. Bang hang hiam cih leh Tonu Maria in Topa Jesu a pai mah bangin ah i sungah zong Topa Jesu ung om ta hi. Tua ahih manin ah eite zong Topa Jesu mite tungah Topa Jesu en pulak ding, Topa Jesu i nuntakna lakkhia ding, tua bek tham loin ah mite zong Topa Jesu kiangah en i puak dinga tuni ei Catholic thuzuite i tavuan ciat hi ci-in ah tuni kong theisak nuam hi. Tuni Gabriel in ah Tonu Maria kiangah thuhoih mahmah a puak hi. Tua thuhoih pen bang hiam cih leh Kha Siangtho vangliatna tawh tapa a nei ding hi. Tua zahta ei leitungah tua sangin ah thuhoih bangmah om nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh tua thuhoih pen ei mihingte mawh nei, i mawhna pana ung honkhia ding Pasian ahih manin ah tua sangin ah thumanpha om nawn lo hi. Tua mah bangin ah Pasian, Pa Pasian in zong ei mimal khat ciat ung samden hi. Eite Topa Jesu i khete i hi zo hiam? Topa Jesu ei i nuntakna sungah a om tak ciangin ah ei i paina khempeuh ah Topa Jesu zong ung zui ding hi. Tua ahih manin eite Pasian pen mun khempeuh ah om hi in Lai Siangtho in ci hi. God is everywhere kici hi. Ahi hangin ah i nuntakna sungah Pasian om kei leh i paina khempeuh ah Pasian zong om lo ding hi. Pasian a om lohna mun pen mun khat om hi. Hoih lohnate a omna munah Pasian om lo hi. Hoihnate a omna munah Pasian om hi. Tua ahih manin ah ei i nuntakna sungah Pasian a om leh ei i paina khempeuh ah Pasian zong om ding hi. I nuntakna ah hoihnate om kei leh i paina khempeuh ah zong Pasian om lo ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Tonu Maria in ah kha 9 sung ama i gil sungah Topa Jesu om a, Tonu Maria a paina khempeuh ah Topa Jesu zong a tung hi. Tua mah bangin ah ei mimal khat ciat khempeuh zong i paina mun khempeuh ah Topa Jesu a tungsak zo mite i suah nading kisam hi. Tuni in ah vantungmi Gabriel i thuzaksakna pen Tonu Maria zong hamsa sa hi. Bang hang hiam cih leh a koici bangin hih pen piang thei mah ding hiam? Pasal tawh zong kei omkhawm ngei lo. Hih thu mahmah koici bangin piang zo ding hiam ci-in ah a sang dinga hamsa sa hi. Tua mah bangin ei mimal khat ciatte zong Pasian kammal, Pasian i a deihna Pasian kammal khat veivei ciang i sang nading hamsa sa ding hi. Topa Jesu mun khempeuh en tungsak ding, mimal khempeuh ciat Topa Jesu kiang en tungsak ding i cih pen khat veivei ciang hamsa kisa ding hi. Bang hang hiam cih leh ei mimal khat ciat khempeuh en mawhna nei, a nelciat kinei tuak hi. A nelciat kinei ahih manin ah hih dan pen ken cik ciang bawl thei ding ka hiam ci-in ah ei le ei Tonu Maria mah banga hamsa i sang nading hamsa kisa thei ding hi. Ahi hangin ah tua mah bangin Tonu Maria zong a sang nading hamsa a sak tak ciangin ah vantungmi Gabriel in ah na sanggamnu Elizabeth zong mite in ah bangzah ta simmawh hi mah ta se leh a kum zong tam ta, Elizabeth zong tun nau a paina kha 6 cing ta hi ci-in ah Tonu Maria a sang theih nadinga thu gen kik hi. Tua ahih manin ah Tonu Maria in ah kei pen Pasian i silanu ka hi hi. Na gen bangin kei tungah piang ta hen ci-in ah Tonu Maria in ah a sang zo pan hi. Tua ahih manin ei mimal khat ciatte zong Pasian i ung deihsakna i sang nading khat veivei ciang hamsa thei ding hi. Ahi hangin ah ei thanemnate, ei i sep theih lohnate en i et tak ciangin ah tuate pen hamsa kisa ding hi. Ahi hangin ah Pasian tungah kinga a, Pasian in a bawl thei lo bangmah om lo hi ci-in ah i ngaihsun tak ciangin ah na khempeuh Pasian sungah ong piang thei ding hi. I upna a thanem tak ciangin ah vantungmi Gabriel in ah Tonu Maria a gen mah bangin na sanggamnu Elizabeth zong a gaina kha 6 hi ta hi ci-in ah Pasian in eite i upna ong khangsak dingin ah ong lamlak zong tampi tak om hi. Amah i kammal tawh ei tha ong pia, sacramentute tawh ei nisima tha ong pia den hi. Tua ahih manin ei i mihing i tha bek ngaihsun lehang bangmah piang thei lo hi. Bang hang hiam cih leh vantungmi Gabriel zong tua lungnopna thu a gen tak ciangin ah vantungah a kah kik hi. Tonu Maria amah kia bek cian kik ding, amah kia bek om ding hi ci-in ah en i lungngai kha ding hi. Ahi hangin ah hi mahmah lo hi. Vantungmi Gabriel vantung a kah to khit tak ciang zong Tonu Maria Pasian in amah tawh omkhawm, amah tawh omkhawm bek tham lo in ah Tonu Maria i nuntakna sungah Pasian om hi. Tua mah bangin ah ei thu um mimal khat ciat Pasian ei bek tawh a omkhawm hi lo in ah ei sungah Pasian om den a, ei i paina mun khempeuh ah Topa Jesu a puak zo Tonu Maria mah banga kha 9 sunga naupai a, Tonu Maria a paina khempeuh ah Topa Jesu zong tung ahih mah bangin ah ei mimal khat ciat zong i paina khempeuh ah Tonu Maria bang banga na deih bangin kei tungah piang ta hen, kei deihna bang hi lo a, na deihna banga kei tungah piang ta hen ci-in ah i paina mun khempeuh ah Topa Jesu i gupkhiatna, Topa Jesu mahmah zong mimal khat ciat khempeuh tungah a tungsak thei i suah nadingin ah i hanciam ding kisam hi. Tu-in Tonu Maria thu tawh kisai thugenna ngai ni. Tu-in ah keimah Sia William in ah Tonu Maria thu tawh kisai theihhuai pawlkhat kong gen nuam hi. Khatna ah, bang hangin Mary cin a piucin Tonu ci na hi uam? Cihnopna in ah Johan nihna a lian 1 a neu 1na sungah a khangham ahi keimah John in teeltuam ahi kong it taktak Tonu le na pawlpi mite kiangah lai ka hong gelh hi. Kei bekin hong it hi loin thuman a thei taktakte khempeuh in zong Tonu ci-in na sam hi cih i mu thei hi. Hih munah thuman i cih bang hiam cih tawm i gen ding hi. Thuman in ah bang ahi hiam? Johan a lian 14 a neu 6na sungah Topa Jesu in keimah in lampi, thuman thutak le nuntakna zong ka hi hi na ci hi. Tua ahih manin thuman ahi Jesu a thei taktakte bekin Tonu it thei uh hi. Luka a lian 1 a neu 43 sungah ka Topa nu kei kiangah nong hawhna dingin bang lakah hamphatna ngah ka hi hiam ci-in ah mi siangtho Elizabeth in zong amah sanga a nau zuk pek numeino khat ahi Tonu, Topa nu na ci hi. Ute naute, Kha Siangtho lawnkhakna a ngahte bekin Mary pen, Maria pen Tonu ci thei uh hi. Zogamah Pasian thupuak a hong pai Joseph Hubert Khup i zi Elizabeth Khup zong Khup Tonu ci-in ah i sam i hih leh Jesu pianna nu pen Tonu cih dingin kilawm lo ding ahi hiam? Ute naute, ngaihsut huai hi. A nihna, bang hang Maria ahih kei leh Mary zahtak na hi uh a? Topa Jesu in zong numei aw ci lel hi lo maw? Zahtak lopi e ci-in ah dotna om thei hi. Vantungmi in zong na zahtakin Pasian maipha ngah nu aw ci-in ah na pahtawi ahih man ahi hi. Luka a lian 1 a neu 28 pan 30 sungah kimu thei hi. Elizabeth in zong zahtak ahih manin na pahtawi hi. Luka a lian 1 a neu 40 pan 44. Mi a khang khempeuh in thupha ngah nu hong ci ding uh hi. Luka a lian 1 a neu 48 sungah na ci hi. Tua ahih manin thupha ngah nu ci-in a pahtawi theite pen mi ahi hi. Mihing khang sungah kihel hi cih i phawk ding thupi hi. Thupha ngah nu ci nuam loin i langpan khak a leh ei pen gulpi khang sungah kihelin numei a do a langpangte i hi kha ding hi. Piancil a lian 3 a neu 15 sung, Mangmuhna a lian 12 a neu 17na sungah kimu thei hi. Topa Jesu in numei aw a cihna pen vang a piakna le Lai Siangtho gen numei pen midang hi kei, ka nu hi ci-in a lahnop man ahi hi. Piancil a lian 3 a neu 15 sunga gulpi lutang a tuancil ding numei a kici pen ka nu hi cih a gen nuam ahi hi. Tua numei thu pen Mangmuhna a lian 12 a neu 1 pan 5, a neu 17, 18 sungah kigen kik a, vantungah limlian lamdang khat ka mu hi. Numei khat in nipuan silhin aksi 12 a tuanna kumpi lukhu khu in ah khuapi tungah a ding ka mu hi. Tua numei naupai hi a, a neih ding nau in leitung khempeuh sikciang khut tawh a uk ding Topa ahi hi. Tua numei a nau suah hun ding hong tungin nasa in a om hi. Tua laitakin vantungah lim lamdang khat ka mu leuleu a, gulpi khat ka mu hi. Tua gulpi in tua naungek a suah khit phetin ne pah dingin a ngak hi. Ahi zongin tua naungek kihonkhia in mun muanhuaina ah kipaipih hi. Tua ciangin ah tua gulpi heh mahmah a, numei le a suan a khakte do dingin tuipi gei-ah a om hi. Sikciang khut tawh ukna a nei ding kua hi ding hiam? Ute naute, Jesu lo ngal hi lo ding a, tua a pai numei pen Maria ahih kei leh Mary ahi hi. Pahtawina kumpi lukhu kikhusak hi. Ahi hang gulpi heh mahmah se hi. Tua ahih manin Catholic pawlpi in zahtak huai hi ci-in zahtakna kipia hi. Topa Jesu in nu aw na ci leh Lai Siangtho i numei a cihna tawh hong kituak lo ding ahih manin Lai Siangtho danin numei aw a ci zaw ahi hi. Sia nengneng khat zong zahtak i hih leh Jesu nu zahtak huai zaw lo ding maw? Ute naute, Paikhiatna a lian 20 a neu 12na sungah na pianna na nu le na pa zahtak in ci-a thupiak hong piapa in a pianna a nu zahtak loin om lo ding hi. Ute naute, Paunak a lian 10 a neu 1na sungah tapil in a pa lungdamsak a, tahai in a nu dahsak hi. Jesu pen tahai tagina lo hi lo ahih manin a nu dahsak loin a nu lungdam nang kammalte zang zaw ding hi. Ute naute, Lam khat panin gen leng, nang le kei mawhna hanga hong kibua sisan pen Mary ahih kei leh Maria sisan ahi hi. Bang hang hiam cih leh i sisan pen i nu i pate sisan ahih man hi. Jesu pa pen Pasian hi a, Pasian in sisan nei lo hi. Pasian pen kha ahi hi. Johan a lian 4 a neu 24. Tua hi a Jesu in a nu sisan Calvary ah hong bua in, tua tawh nang le kei mawhna panin hong sawpsiang hi, ute naute. A thumna, bang hangin Mary ahih kei leh Maria tungah thu ngen na hi uh a? Thungetna nei. Maria, Mary in hong huh thei a, eite adingin lunghimawh denin a tapa kiangah hong ngetsak thei ahih man hi, ute naute. Johan a lian 2 a neu 1 pan 8na sungah Kana mopawi ah inntekte lenggah zu a bei ciangin ah va lunghimawhpihin Topa Jesu a koh ciangin ah Topa Jesu in a masa pen na lamdang tui panin lenggah zu na piangsak hi. Topa Jesu in a nasepna thupi Pasian ahihna tawh na lamdang bawlna pen a nu vaihawm siamna tawh na kipan hi, ute naute. I nute hangin kikhuasuak hi. Jesu in Maria pen, Mary pen Pasian nu hi ci-in mipi lakah hong pholak, hong tangkokhia, cawngia, hong cawngia ahi hi. James a lian 5 a neu 16na sungah mihoihte thungetsakna in vang nei a, na lianpi sem zo hi, na ci hi. Tua ahih manin Mary ahih kei leh Tonu Maria in biakinn a lo hi lo hi. Mihoih Pasian maipha ngah nu ahi hi. Luka lian 1 a neu 30na ah na ci hi. A lina, amah si khin hi lo maw, bang hih thei lai ding ahi a, ci-in ah dotna om thei hi. Hih pen Sadusi ahih kei leh Saduke te i upna pawl ahi hi. Luka lian 20 a neu 27 pan 38na sungah kimu hi. Sadusi-te thu thudotna, Khristiante upna in ah sihna pen beimangna hi lo hi. Sihna i cih pen nuntak tawntungna sungah lutna hi a, lei pumpi sihna nungah nuntakna om lai hi. Topa Jesu in Abraham, Isaac le Jakob-te nungta ci hi. Tua ahih manin Pasian pen misite Pasian hi loin mihingte Pasian ahi hi. Luka lian 20 a neu 37 pan 38na ah na ci hi. Abraham, Isaac le Jakob in a leitung pumpi a site vive uh ahi hi. Abraham sihna, Piancil lian 25 a neu 7 pan 8na, Isaac i sihna, Isaac i sihna, Piancil a lian 35 a neu 29, Jakob i sihna, Piancil a lian 29 a neu 33na ah na kimu thei hi. Topa Jesu in a si Lazarus, Lazazu pen a ihmu ci hi. Johan 11 a neu 11na ah na ci hi. Kei hong um mi peuhmah a sih hangin a nungta ding hi. Johan lian 11 a neu 25na ah na ci hi. Misi i cihte pen bangmah sem thei nawn lo mah hi. Ahi zong Mary, Tonu Maria in Pasian mai-ah si loin nungta hi. Jesu mahmah pen a nungta Pasian Tapa hi ci-a leitung mite lakah a sang masa pen in Mary, Maria ahi hi. Tua manin vantungmi in nau na nei ding a cih pen lunghiatna nei loin na sang hi, ute naute aw. Luka lian 1 a neu 32, a neu 35, a neu 38na sungah i mu thei hi. A ngana, Jesu mahmah in zong awlmawh lopi Pasian thu a zuite ka nu le ka sanggamte hi cihsan na hi lo maw, ci-in ah dotna om thei hi. Man hi. Topa Jesu in a nu a awlmawh lo hi loin ah vang a pia le a nu upna a lak hizaw hi. Ute naute, Mary, Maria in Pasian thu ahi vantungmi Gabriel kam na um kei in na sang zo kei leh Messiah, Messiah leitungah hong pai lo ding hi. Judah mite thukhamah suang tawh denlup ding hi napi in Pasian a up manin sihna, thahna thuak ding kihta loin ah a na san manin nang le kei hong honpa mihing bangin hong piang thei ahi hi. Tua pen Mary, Maria in a zak Pasian thu a san man hi a, Mary, Maria in Pasian thu a zuih loh om lo hi. Leitungah luangkham a Pasian thu zui masa in ah Mary, Maria ahi hi. Luka lian 28 a neu 38na sungah kimu thei hi. I suahkhiatna numei pen i nu ahi cih pen kuama nial theih ding hi lo hi, ute naute. Jesu pen Pasian ahihna za hi-in ah mihing ahihna zong za mah ahi hi. Joseph pen Khristu, Khrist a kici Jesu nu Mary, Maria pasal ahi hi. Matthai lian 1 a neu 26na kimu hi. Mary, Maria pen Jesu nu hi kei a ci mi in ah, Jesu pen mihing nuntakna hong la kei, nei kei a ci ahi hi. Galati a lian 4 a neu 4 pan 5na sungah kimu hi. Mi khempeuh in thuman thutang thei semsemin Tonu tungah pahtawina zahtakna piaknate khang semsem ta hen. Mawhcilna nei lo a hong piang Kumpinu aw, kote a dingin thu hong ngetsak in. Tong Luan tawh lungdam thutang kona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, note tungah Topa'n thupha namkim hong pia ciat ta hen.